Neli kerapdun alam abangke taxation department atum regular duty chiklembom pusi pini. Pini lo amat neli local. Neli hem Rongkangthir Pokan dak sisa. Oh, kalang tinang nang theklong. Amatsi pu alangli aphan achoi kipung atum ketheng pini lo ke instigate kekuri abang, leader abangke Bijoy Singh. Hardware dukan si solai latum akorte te bang pido. Amatsi neli langlo latum apran dangerous lo. Anyhow, Bokajan amonit nelitum ta, Bemina amonit chinghondun laso ajoine amatsi rescue kuripo, police station an ponpo, safe passage piji aphansi neli pini. Dak ke pini, amat laso amatsi neliphan attack lo dak silai longthom le dolo. Dak solo, dak solo. Arlong nangvar do pu alangli mata arlong nangvar dun. Asap soi lo, pini ke. Arlong nangru ru nephan tho. Kengkok, kengkok. Rod pen asap soi lo, dong kethe, aphu ketheng dak i. Mane prepare lo. Full prepare, mane prepare lo. Well prepared, well planned. Kadokave aphan ta neli chuniji pen ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi lake, ke attack lake. Neliphan kali, lapen nephan kali lake. Lake ilitum Sixth Schedule area along bepar keklem ni a rules do ke kadokave ta chini, ke alangtum ta chini, kadokave ta laso tax pini ke. Lasi. Kadokave aphan Sing pulo men, scooty pen lapu, hi helat hi lo. Dukan iklo, dukan iklo, ekdom full kesar lang am thilo. Kesar lang lo jadi, lalu sar lang thilo mane bang. Latum inspector bani hai. John ni kosum ni pio pelam le, amat laso si. Choi lo pune choi, kipli lo. Gari aphrang ajak ham lo. Nephan nangkesan lo. Nangpakoi nu ko. Ko longle kopi pulo, puya le. Longle, longle. Just kisun nangcholo. Kisun nangcholo, kisun nangcholo. Mane bang gari pasang lo hadi. Gari ke, gari side bilang dah na kroikre. Chabi ke nangchilo. Ni mobile ke nanggung dak ke. Record ke jo la local MCD pakai la so sing bang. Mepen hala assistant hala mane tok si nangkepon lo. Nangchok lo. Lalo wala. 700. Ini. Ingti. Kali Ingti phane. Market an school pak. 100 bak doi. Tok si nangkepon. Oh, atok ponpo, mane atok ponpo, road ahai pine pedi latum thenglami, alam abang ke lason ya. It is mane pre-plan. Oh, latum plan. Lasonsi pini. পিছত পলাই যাব, পলাই যাব। আৰে থানা লৈ পলাই যাব, ভাগ জায়গা। Nang di bhai, di popular na anak meeting dun na thale de ma. दादागिरी नहीं चलेगा। दादागिरी नहीं चलेगा। Kopilo? Kopilo? Ele pilo? Taxation department atum regular duty chiklembom pusi pini. Pini la mane neli local. Neli hem program hem dak si saya. Oh, kalang tinang theklong. Amatsi pu alangli aphan achoi kipung atum ketheng pini lo ke instigate kekuri abang, leader abang ke Bijoy Singh. Hardware dukan si solai latum akorte te bang thoma pido. Amatsi neli langlo latum apran dangerous lo. Anyhow, Bokajan amonit nelitum ta, mina amonit chinghondun laso ajoine amatsi rescue kuripo, police station an ponpo, safe passage piji aphansi neli pini. Dak ke pini, amat laso amatsi neliphan attack lo dak silai longphom ne dolo. Dak solo, dak solo. Arlong nangvar do pu alangli mata arlong nangvar dun. Asap soi do pini dak ke. Arlong nangru nephan ta ho. Kengkok, kengkok. Road pen asap soi lo dong. Bepar keklem ni a rules do ke kadokave ta chini. Thik alangtum ta chini, kadokave ta laso tax dukan pini JCB patong lo pudong ke. Lasi. No, kadokave just aphan awareness si vangcholang. Awareness si vangcholang. Ajat action klem lang. Action le lang next time ke. Neli, mane non labang ke lang nangkokpo dukan. Oh, neli ni hin pe chuduri aphan taxation department thoma ke nangli puna dolo. Neli ke latum as license amatsi forever si cancel kuri ni, apena ko dukan dismantle si kuri ni. Klem nangkok. Ake lake attack neliphan attack pu kali lake. Direct government council amatsi la kai attack. Kalang, kalang.